Eh, Pan lumut. Nggak cacing. pakai apa, Sob? Kayak mancing. Umpannya kita pakai cacing saja. Dimancing-mancing. Dapat, Dan? Enggak, Bodoh kali kau mancing. kontol. Bagaimana? Dapat ikan? Sepi. Oh, bagus lah. Dapat satu. Ikan apa tuh, Dan? Mujair. Mantap tarikannya. Mantap, tarik aja. Keributan sana ya? Ya. Dan kamu jelek sekali masa aku dibilangin gituin kayak tadi. Ya apa-apa. Bilangin pakai selular, bengkong kalau dia enggak melilit gitu. Ini dia. Dah. Tuh. Diam kan dalam. Udah, saya aja masih itu. Pasangannya. Dan ambil palsan sadan. Pernah. Nyari angle yang bagus. Komentar anu tuh. Nyari angle. Kita rekam tuh anu aja dia menjati gitu. Nyari angle. Dong, enggak bisa disedot palasnya kamu Dan. Iya, ada. Celeng. Baca. Waduh. You. Bahan besi. Tangguh. Sudah. Ajarin. Fit. Dapat lagi Fit. Mansik. Mapsik.
Sila nih siapa paling gede. Kayaknya mana? Itu saya sok, dapat masuk. Ini ada yang gede. Mantap bosku, mantap dapat satu kecil. Masa mancing? Pasti ditanya sama Awas masuk. Masuk kamu jangan sendiri masuk kamera. Yang orang mangap-mangap itu tuh. Yang mangap-mangap tuh. Ini dia mangap-mangap tuh sekali. Mati ya. Tuh. Dapat bosku. Ya, ini hasil tangkapan hari ini. Ikannya lumayan besar. Sekian video dari saya. Jangan lupa like, comment, subscribe-nya ya. Salam satu hobi.